Mega. Gimana bang? Sialan biasa. Gimana? Wow, keren men. Metri. Metri gimana? Metri. Dari mana? Dari berburu ya? Kerjaan 7 bidadari. Sanggup? Sanggup ya? Penuh tantangan. Oke. Ekstrim, yes. Ayo bro, ayo semangat semangat. Semangat. Semangat, semangat. Oke, siap. Siap. Oke. Halo. Bro, seru seru. Oke. Rekam ya bro. Masih dua gimana? Masih dua bang. Apa nih? Ada ke? Dua juga. Dan lepas jauh minta kalau malam. Nah, di bang.
Biasa, aku tuh lagi. Gimana bos? Gimana bos? Biasa malah nanti. Aku tuh sini. Nah, yang di kiri. Yes, terang ya. Ini aja. Masak bro. Are. Oke. Nah, dengan Magun. Selamat pagi, kita lagi di air Selamat terjun. pagi. Pagi selamat. Sekarang jam 8. Makan bang, makan bang. Iya, lanjut. Lagi siapkan sarapan. Ya, ini dia Pak Atin lagi tulis kayak anak ala ya kan. Dapat salam. Bentar lagi akan gua air terjun. Gile, Masya Allah, jernih banget airnya bro. Nggak salah nih, air terjun masih perawan. Untuk jamah sama manusia. Terjun. Halo. 5 jam jalan kaki untuk sampai ke air terjun 7 Bidadari. Mana ini? Air terjun 7 Bidadari. Biru coy airnya, rumah indah banget bro. Cuma mana lagi yang kau dustakan?
Ya. Sampai. Kena saya trip. Luar biasa. Trip na. Trip. Yang pertama dan terakhir. Nyopo yang kecil udah kena. Jalan lagi pama jalan. Kalau udah jalan bagus, pergi lagi ya. Jut. Satu kawan kita udah tepar, Wak. Is Jaitun.